Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Иахьазы аус аилыргара апрокуратура аусзуҩцәа рнапы ианҵоуп. Аусҭҵаарақәа аныхдыркәшалак ашьҭахь изхароу, ихәҭоу дақәыршәахоит азакәан аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада Аслан Бжьаниеи Аӡҩыбжьа ақыҭа ахаҭарнакцәеи реиԥылараан. Имҩаԥысит Жәлар Реизара аусутә еилатәара. Уаҟа ишьақәгылаз аҭагылазаашьа аҭыԥ ақәҵаразы мҩақәас ирбо иалацәажәон. Хатә гәаԥхарала Ҟабарда-Балкариантәи иааны Аԥсны иеибашьуаз руаажәларратә еиҿкаара ахеилак Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәеи аҳаҭыртә грамотақәа ранаршьеит. Цәыббрамза 30 аиааира амш аҽны иҟалаз ахҭыс инамаданы, атәыла ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Аӡҩыбжьа ақыҭа ахаҭарнакцәа. Аиԥылара иалахәын атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, ашәарҭадаратә хеилак ахантәаҩы Сергеи Шамба, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа, уи ихаҭыԥуаҩ Зураб Қаџьаиа. Аиԥылараҿы Аӡҩыбжьа ақыҭауаа рыхьӡала дцәажәеит аибашьра аветеран Гиви Дапуа. Уи цәыббра 30 рзы аԥшаҳәаҿы иҟалаз ахҭыс дазааҭгылеит. Иара дақәыӡбеит Жәлар Реизара адепутати амчратә усбарҭақәа русзуҩцәеи рыбжьара иҟалаз аидыслара. Гиви Дапуа иҳәеит, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аамҭала инапынҵақәа рышьҭаҵара дшақәшаҳаҭым. Уи иҭыԥ зынӡа иаанижьроуп ҳәа шырыԥхьаӡо Аӡҩыбжьа ақыҭа асовет. Насгьы иҟалаз ахҭыс иеиуеиԥшым политикатә партиақәак рхы иадырхәарц иашьҭоуп. Ҳара ари аус аполитика алаҳхӡом ҳәа азгәеиҭеит Гиви Дапуа. Мы не ожидали, что вы нас так примете экстренно. Спасибо за это. Я больше чем уверен, если бы на второй день вы здесь были бы, до этой ситуации не довели бы. Хочу начать с того, что, ну, то, что произошло, уже мы всё знаем, одно и то же повторят. Я не буду вас утомлять. Беспрецедентный случай произошёл. Избиты семь ветеранов нашей войны. Это неоднократно уже было. А это вообще кощунство было. В День Победы избить семь человек, бросить на асфальт, повернуться и уйти. Не арестовать, никакие меры не принять. Это уже участники расскажут. Я волнуюсь, вы меня извините, потому что я такое никогда в своём государстве не ожидал. Я не хочу жить в этом государстве. Вы верите мне? Я вам, вот как коллегам бывшим, как друзьям говорю, я не хочу в этом государстве жить. Сейчас нашу ситуацию начали использовать все политические силы. Все встали на уши, все нас преследуют, все куда-то нас тащут, в какие-то митинги тащут нас, какие-то это. Мы не по этим вопросам, Аслан Георгиевич. Мы хотим один единственное что. Я горжусь своим селом. Я 5 лет как вернулся в своё село, восстановил отцовский дом. Я горжусь, что я в этом селе живу. 360 дворов мы не покинули, сожжённое село, уничтоженное. Мы остались в этом селе, и вот эти ребята, которые были избиты, они все возрождают это село. Мы никакой митинги, в политических акциях мы ни в каких не участвуем. Мы этот вопрос в политику превращать не собираемся, родные. Наше требование безоговорочное. Вот это спасибо, что вы так среагировали, Аслан Георгиевич. Спасибо, что вы сделали. Но я перед вами сижу, я не могу людей остановить, может начаться самосуд. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа зегьы данырзыӡырҩы ашьҭахь иҳәеит иҟалаз ахҭыс даара хьаас ишрымоу. Иахьазы уи аус аилыргара апрокуратура аусзуҩцәа рнапы ианҵоуп. Аҭҵаарақәа аныхдыркәшалак ашьҭахь изхароу, ихәҭоу дақәыршәахоит азакәан аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Этот инцидент не останется безнаказанно. Не мне вас учить, вы создавали это государство, вы пришли к президенту. В нашем государстве, в нашем развивающемся государстве, ещё не окрепшем, есть государственные институты, которые занимаются восстановлением истины. Я слушаю вас. Вчера проводил здесь совещание, и никакие оценочные суждения я не высказывал. У меня такого права нет. У нас этим делом занимается прокуратура. Речь идёт о должностных лицах с одной стороны, о ветеранах и депутате парламента с другой стороны. Конфликт такой. Соратники, наверное, то же самое скажут. Нет в этом здании человека, который не сожалеет о случившемся. Решение, которое было принято вчера, тоже является не очень правовым. Должностное лицо отстраняется от должности только тогда, когда установлены признаки, состав преступления, хотя бы признаки. Этого пока нет. Я пошёл на опережение с тем, чтобы не было по этому поводу разговора о том, что мы не хотим объективного расследования. Прокуратура работает. Кто-то дал показания, кто-то даст показания, проводят экспертизы. У нас нет, у меня, как у президента, нет другого института, кому я должен довериться. Поэтому в действиях прокуратуры, они работу завершат, будут установлены вина должностных лиц. Если такая вина будет установлена, решение будет принято окончательно. Я это могу вам сказать как глава государства. Вы же меня избрали главой государства. Есть правила, по которым я должен жить. У меня не вызывает этот инцидент, это происшествие, оно никому не нужно. Это не то, что должно было произойти. Это не тот случай, когда нужно было самоутвердиться. Это вот инцидент самый неприятный, на ровном месте. Мне неприятно видеть людей, которые стоят под окном. Но, надеюсь, вы правильно поймёте, я вынужден принимать взвешенные решения. Ведь речь идёт не только о людях, а о институте в целом. Вот вы сказали, что сотрудники были в селе, ты выступал, мне твоё выступление не понравилось. Эту милицию нужно воспитывать, её надо создавать. Но потом в селе же нашли несколько тысяч корней мака. Но иногда кто-то ошибся. Я к этому говорю. У нас недавно был случай не с этими ребятами связанный, а в Гагре, когда начальника уголовного розыска избили. Иамҳарпып, если у нас не будет милиции, не будет прокуратуры, они не будут работать, у нас не будет государства. Вопрос стоит так. Это мой долг, я расписался и сказал, что я должен соблюдать и быть гарантом нашей Конституции. Через институты уполномоченные, я повторяюсь, есть прокуратура. Что-то придать этому расследованию, усилить там какими-то специалистами дополнительно, давайте мы это сделаем. Проблем нет. Прокуратура даёт своё заключение, мы действуем в рамках этого заключения. При этом хочу ещё раз выразить своё уважение ко всем жителям Абхазии. Если вы гордитесь селом Адзюбжа, хотите там жить и говорите о том, что вы не хотите жить в Абхазии, это серьёзный симптом. У нас много таких. И многие не хотят жить, знаете почему? Потому что у нас распоясалась преступность. Я сейчас прямые параллели не провожу. А для того, чтобы эту преступность хоть каким-то образом привести в чувство, нам нужна милиция. Это милиция, это орган, который занимается мерами государственного принуждения. Вы знаете случай, который был недавно в Очамчирском районе, когда сотрудники милиции ночью зашли, там фермы, да, вот, и так далее. Потом был импровизированный митинг, их ругали. За 18 тысяч рублей, а весь такой топ их проклинают. Вопрос так стоит. Мы государство только строим. У нас нет сильных государственных институтов. Хәыҷык ҳаизыӡырҩыр сҭахуп, ҳаицхыраара. Мы в этом деле сделаем объективную картину. Мы накажем всех, кто к этому причастен. В этом деле последнее слово должно быть за прокуратурой. Мы их уполномочили вместе с вами, когда вы за нас голосовали, когда за депутатов голосовали, за эту власть, за эту конструкцию, непосредственно не за Бжания, за эту государственную машину, когда мы её строили, мы определили прокуратуру как орган, который должна этим заняться. Они тоже только начали работать. Ещё раз подчёркиваю, то, что отстранены и министр, и заместитель министра, и фигурант, там, кто был, они отстранены от их должностей. Это тоже шаг, который идёт вразрез, это тоже шаг навстречу. Извинения должны принести те, кто к этому причастен. Это будет сделано. Давайте эту историю тоже будем склеивать. Я не могу другой путь предложить, кроме как правового. И второй путь — это связано с тем, чтобы людей каким-то образом помирить, чтобы кто-то признал за собой вину. Всё это мы сделаем этапами. Может, это потребует неделю, может, чуть больше. Я не знаю, как работа пойдёт. Но я заинтересован в этом деле, чтобы была поставлена справедливая точка. Ишәҳәаз ҳаҳаит. Я надеюсь на то, что сара исҳәазгьы шәаҳаит ҳәа сгәы иаанагоит. У нас нет повода, личного повода друг другу не доверять. Давайте эту историю поручим компетентным органам, в сжатые сроки её завершим. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аӡҩыбжьа ақыҭа ахаҭарнакцәа анидикылоз аамҭазы, жәлар реизараҿы аусутә еилатәара мҩаԥысуан. Уаҟа ишьақәгылаз аҭагылазаашьа аҭыԥ ақәҵаразы мҩақәас ирбо иалацәажәон. Уахь ааԥхьара рыман Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба, аҳәынҭқарра ашәарҭадара амаҵзура ахантәаҩы Роберт Киут, Аԥсны аконтрольтә палата ахаҭарнакцәа. Иахьа хымшуп Аԥсны апрокуратура хада аус аҭҵаара иаҿуижьҭеи. Иеизго аматериалқәа рацәоуп, аха макьаназы изаацәоуп ахҭыс ахәшьара аҭара. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Аусутә еилатәара аартуа Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит иҟалаз ахҭыс аҭыԥ ақәҵаразы адепутатцәа ахәаша аҽны ишеизаз, аха абжьыҭараҿы ианнеи абыжьқәа шазымхаз. Ҳара иҳалымшаз Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иӡбеит ҳәа азгәеиҭеит Валери Кәарҷиа. Убри аан иара иҳәеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аамҭала имаҵураҟынтәи ихы дшақәиҭыртәыз, аамҭала акәымкәа зынӡаскгьы ихы дақәиҭыртәырц зҭаху ыҟазаргьы, хаҭала иара дшадгылаҩу Аԥсны анапхгара ирыдыркылаз аӡбамҭа. Амза 30 рзыҳәан аныҳәа ду ҳаман, ишахәҭаз, зынӡак шәаҳәарыла иаҳзымҩаԥамгазаргьы, ишахәҭоу, иахьатәи аамҭа бааԥсы злаҟоу ала, ицәгьамкәа аныҳәа мҩаԥысит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари акоронавирус шыҟазгьы, егьи, ус имкыкәа амалауха, акрыфарҭақәа, акрыжәырҭақәа, аресторанқәа, егьи зҳәаз еиԥш, ишрылшоз ала аус руан, убри хәыҷык, убригьы иаҳԥырхагахазар ҳәа сгәы иаанагоит, иҟалаз ахҭыс. Ҳара ҳаизахьеит знык, ҩынтә, хынтә, ҳҳәынҭқарра излаԥырхагам хаала ҳажәлар иаҳа изларманшәалахаша ала ақәҵара ҟаҳҵан, иқәҳаргылеит араҟа, нас абжьы азымхеит, абжьы зымхеит, сара сыхәҭаахьы апрезидент ҭабуп ҳәа иасҳәоит, ҳара иаҳзыҟамҵаз, ҳадаҳкылартә иаҳзыҟамҵаз ақәҵара иара имчала амҩа аиҭеит, ҳаргьы убри акәын иаҳҭахыз, ауаа инымҟьарц, ишахәҭоу иҟалаз шыҟалаз, азакәан ишаҳәо ала аилыргара аиурц азыҳәан. Абри ҳадаҳкылазгьы ахәаша, уи ашьҭахь иҟазгьы ацәажәарақәагьы, ҳәара аҭахыма, иҟалаӡомызт. Иҟалаз ахҭыс азы ргәаанагарақәа рҳәеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа. Гиви Кәарҷиа иажәақәа рыла, аветеранцәа ишакәым ирызныҟәоит, убри аан аҭамзаара ашьҭаҵара, ацымхәрас аматериалтә цхыраара шәаҳҭоит ҳәа рарҳәеит. Адепутат иԥҟара ари азакәан иаҿагылоит, ахҭыс азы адепутатцәа ҳгәаанагарақәа ҳҳәароуп, иҳәеит Гиви Кәарҷиа. Натали Смыр аилатәарахь Аԥсны Аконституциа алгеит. Иҟауҵо анузымдыруа азакәан уқәныҟәозароуп, лҳәеит лара. Аконституциа ахԥатәи ахы азакәанԥҵаратә мчразы 39-тәи ахәҭаҷ ануп адепутат иаанкылара, насгьы игәаҭара азин шыҟам. Ацәгьа аниуаз аамҭазы уи иқәымшәазар. Иара убас иҿҳәара нҵәаанӡа иамхра азин ҟалаӡом. Уи апрокуратура иаӡбоит, абас ануп, лҳәеит Аԥсны Аконституциа адепутат. Лара даҿагылоит адепутат икьымсра ихыхра, убасгьы иацылҵеит апатриотизмра иазку аусмҩаԥгатәқәа рцымхәрас бжеиҳан еидтәаланы аҵәцақәа нкылоу аныҳәақәа шазгәарҭо. Лара лажәақәа рыла ахысрақәа дырҿагылоуп, аха урҭ ҳаԥсуа менталитет иахәҭакны иҟоуп. Аконфликт иалахәыз адепутат Гари Кокаиа иалхыҩцәа рҿаԥхьа иҟалаз азы аҭамзаара шьҭеиҵеит. Аусҭҵаара ихы шалаирхәуа, иду аҭакԥхықәра шихимхуа иҳәеит. Адепутат иетика еилазгеит, аха иҟасҵаз цәгьоураны ахәаԥшра аҭахым, иҳәеит Кокаиа. Жәлар Реизара адепутат Алмасхан Арӡынба излеиҳәо ала, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахыбра иақәкны ахысра ыҟаӡамызт. Лаша Ашәба игәаанагарала, аҭагылазаашьа мариам, азакәан аҿаԥхьа зегьы еиԥшуп, аха аус ҭырҵаанӡа аӡәы ахара идҵара азин ыҟаӡам. Анаҩсан ажәа иман Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба. Иара маҷк дагханы дааит, уажәраанӡа гәыԥҩык адепутатцәа аус аҭҵаара аӡәгьы даҿӡам ҳәа зҳәаз рызгьы, егьырҭ рызгьы ирылеиҳәеит иахьа хымш шҵуа аус ҭырҵаауеижьҭеи. Азакәан излаҳәо ала, азин рымоуп хәымш, 15 мш, 60 мшы аҿҳәара аус аҭҵааразы. Убри аан иазгәеиҭеит 15 мш рыҽҭагӡаны аус аҭҵаара рыҽшазыршәо, аха иаҭаххар еиҳангьы иадхалар шауа. Амала аусура ӷьырак мҩаԥыргахьеит, ашаҳаҭцәа ракәзар, зегьы ирҿымцәажәац. Адепутатцәа иқәшаҳаҭхеит. Жәлар реизара аиҳабы излааиҳәаз ала, иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр арзаҳал иҩит, аамҭала ихы дақәиҭны дыҟаларацы апрокуратура аус ахьынӡаҭырҵаауа. Ҳарҭ ҳаилатәараҿы апрокурор ҳаизыӡырҩит, макьана излаҳаиҳәо ала, 15 мш аҿҳәара иҭахуп абри аус аҭҵаара азыҳәан. Уажәтәи аамҭа азыҳәан, нас, ажәлар еизеит, ижәбоит, ашҭа азна ауаа гылоуп. Зҵаарас иқәгылоу абри аус ҭҵаатәуп, ахәаԥшра аҭахуп ҳәоуп. Нас апрезидент ихәҭаз ҟаиҵеит, аамҭала рызегь рус аанрыжьит, уажәшьҭа аҭҵаара ҳазԥшызаауеит, апрокурор хада иҳаиҳәо ҳбап. Иаарласны, нас, уи 15 мшы рыҩныҵҟа ари ииасыз хымш алаҵаны ҳауп, 12 мшы аанхеит, аха абарҭ 12 мшы рыҩныҵҟагьы апрокурор ҳиԥхьар ҟалоит, нас, аус банӡа нашәыгӡахьоу, нас, иара апрокурор излаиҳәаз ала иҟалар ҟалоит, иҳәеит, 15 мш ҳахьымӡар, усҟан ара сааины саргьы, нас, иҵегь мшқәак ацҵатәуп ҳәа аҳәара ҟасҵоит, нас, ара ари аус ишахәҭоу иҭымҵааӡакәа ҳарҭ ҳазалацәажәаӡом, иҳәан, нас, адепутатцәа азыразуп, нас, абри амчыбжь аҩныҵҟала апрокуроргьы ҳиԥхьар ҟалоит, наимама инамоу ашәахь аҽныгьы ҳиԥхьаны ҳаизҵаар ҟалоит, нас аҿҳәара иурҭаз, иумоу азакәан иҳәо иузхома, ааи иҳәар, нас ҳгәыӷуеит абарҭ 12 мш рыҩныҵҟала аҭак ҳауп ҳәа. Иара ахҭыс иалахәыз МВД аа дара аамҭала аус рымоу, Гарик Кокаиа ҳколлегагьы абарҭ амшқәа рыҩныҵҟа аилатәараҿы дааӡом, нас абри аус зку аилатәарақәа рҿы дааиӡом, насгьы иаҭахызар, иара излаиҳәаз ала, адепутат, аконституциа излаҳәо ала илакьысра азин ыҟаӡам, аха апрокуратура убас еиԥш иаау иҳадыргылозар, убригьы ҳахәаԥшуеит, иаргьы иҳәеит, дазыразуп убри аихыхра. Абас ала, 15 мш рыҩныҵҟа аҭҵаарақәа рцашьазы Аԥсны апрокурор хада аинформациа риҭаларц еицәажәеит адепутатцәеи иареи. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Ҭемыр Гогохиа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира амш азы иҟалаз ахҭыс ҳтәыла ауааԥсыра акыр агәынамӡара рызцәырнагеит. Жьҭаарамза 4 рзы Жәлар Реизареи атәыла ахадареи рҿаԥхьа ауаа маҷмызт. Ҳҭыхратә гәыԥқәа уаҟа аус руан. Ишәыдаагалоит анҵамҭа. Ахҭыс инамаданы, жьҭаарамза 4 рзы Жәлар Реизареи атәыла ахадареи рхыбрақәа рҿаԥхьа ауаа рацәа еизеит. Урҭ агәынамӡара аадырԥшуан Цәыббра 30 рзы иҟалаз ахҭыс азы. Иахьа абра ҳаззеидгыло аҩганкгьы, ҳәоу еиқәшәала аилибакаара аҵаҵаны, аԥсуара ахаҭахогьы аԥсуаҵас аусура ацҵаны, аԥсуара анаҩс, зегь раԥхьаӡа иргыланы азакәан ацныҟәара. Уи акы. Иҩбахаз, ганкы мацара аӡәы имацара ихаран ҟалашьа амаӡам. Аконфликт ахаан аҩганк еицырхаразар ҟалоит, аха аӡәы иаҳа имаҷны ихароуп, аӡәы иаҳа ирацәаны ихароуп. Иахьа аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистр инаскьагара иашьҭоу, уи, са сгәаныла, сара стәоуп исҳәо, аӡәы итәы сҳәаӡом, ҳаҩнуҵҟа аиҿымкаара иашьҭоу, шаҟа ҳзеилахәу, шаҟа еилахәара ҟаҳҵо убри ала иалаҭхаџьуа. Аԥсуаа ражәа иалами, аӡы рхәашьны аԥсыӡкра мариоуп ҳәа. Убас изҭаху ыҟазар ҟалап. Араҟа иахьа зҵаарас иқәгылоу Аԥсны атәылауаҩ Дмитри Дбар ихьчара акәӡам ара иаау. Араҟа иахьа зҵаарас иқәгылоу Аԥсны аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистр иара ианикыло ироли, аҳәынҭқарраҿы аԥхьа иуалԥшьа анагӡареи, уи ивагылоу иҩызцәеи русушьоуп. Убри инамаданы, ганкы иадцәало, ганкы алхуа акәымкәа, еицырзеиԥшу абжьыҟазара ус нарыгӡозароуп. Аҳәынҭқарра аҩныҵҟа аилибамкаарақәа ҟаларгьы, уи аҭыӡшәа алхра иашам ҳәа азырыԥхьаӡоит аимак зыбжьоу аганқәа рхаҭарнакцәа еизаз. Иахьа ҳаззеизаз, вообще, иахьатәи аиқәшәара сара усазҵаауазар иаҭахӡамызт. Избанзар, Ну, иҟалаз ахҭыс ариаҟара акылгара аҭахӡамызт, ариаҟара абас ихьӡи аркәымпылра аҭахӡамызт. Избанзар, гәынеибаргарақәа ыҟоуп, уи иҟалоит, уи ачиновникцәа рҿы иҟалоит, егьи ажәлар рҿы иҟалоит, уи ахҭысқәа ҟалоит, аха иӡбтәуп ԥсуаҵас. Ԥсуаҵас ишԥарӡбоз уаанӡа? Уареи сареи акы еимаҳкыр, ҳара ҳхала иҳаӡбон. Уи са сҭынхацәа адкылауа, сыуаажәлар адкылауа, ара аполитикцәа адыркылт, ара аоппозициа адыркылт, иаҭахӡамызт, зынӡа иаҭахӡамызт ари аҩыза. Аԥсны Ахада иусбарҭа аҿаԥхьа еизаз иазгәарҭеит, аус еилыргара ииашаны амҩаԥгара шаҭаху. Убри аан агәрагара аадырԥшит ажәлар ҟәыӷарала рхы шымҩаԥырго азы. Арҭ аибашьра дуӡӡа зхызгаз ажәлар, абас еиԥш иҟоу аусқәа ахьаҳҵо, аԥсуарагьы итәым, ҳгәы ҳнархьуеит, ари зныкымкәа, ҩынтәымкәа иҟалаз усуп. Ҳгәы иаанагоит, уи изыхәҭоу структурақәа ауп, ишахәҭоу ирыӡбап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Абас ажәлар еизго аӡә провокациак ааиҵар, еиҭа икәымӷ ҳахькылнаго, ҳгәы ҳнархьуеит, ииашаны иуҳәозар, ҳара агәра ганы ҳауп уи апарламентгьы, ҳажәлар иалырхыз ҳдепутатцәа роума, силовой структура иҳазаҳҳәо, амчра структурақәа. Ииашаны ари ус иазнеип ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳажәлар ҟәыӷоуп, иакәым ҟалап ҳәа сгәы иаанагом. Атәыла ахада Аӡҩыбжьа ақыҭа ахаҭарнакцәеи иареи реиԥылараҿы иҳәеит, иахәҭоу ашьаҿақәа шидикыло аусҭҵаара анхыркәшахалак ашьҭахь. Ас еиԥш аӡбамҭа апарламент аҿаԥхьа еизаны игылаз ақәшаҳаҭымхеит. Дара ирҳәеит, дҵаны ишықәдыргыло аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар аамҭала акәымкәа, имаҵзура аҟынтәи зынӡа ихы иақәиҭтәра. Анаҩс апарламент аҿаԥхьа игылаз рахь днеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Аԥсны аџьабаа дуӡӡа инҭагылаз, шьала-дала изхьчаз, изкәабаз шәоуп. Иахьа уажәраанӡагьы 28 шықәса иҭагӡаны имҩаԥыжәго Аԥсны ахаҵгылара пату ҳзақәуп. Сара хаҭала исҳәозар, саб иҩызцәа абас еиԥш шәысԥхьаӡоит, избан акәзар, шәыԥсҭазаара зегьы шәыԥсны иазкуп, уи пату ҳзақәуп. Иахьа ҳаззеизаз азҵаара аус аиашала ҳазнеиуазар, ҳахаҵгылозар, иашам усуп. Аԥхьаӡа иргыланы ҳветеранцәа иахьа уажәраанӡа ҳнапала. Ҳаизыӡырҩ. Шәызегьы, аветеранцәа, шәыззықәԥоз ҳҳәынҭқарра, ҳаԥсынра ашьақәыргылара, аиҿкаара, уаҵәтәи абиԥарақәа шәрызхәыцны инажәгӡоз усуп. Иахьа 28 шықәса иҭагӡаны ҳазхьымӡаз, хымԥада, усқәа ыҟоуп. Иахьа абра сахьшәылаԥшуагьы избоит, аамҭа-аамҭала инеиҭак-ааиҭакуа аҳәынҭқарра амаҵ зызуз шәоуп. Ижәдыруеит ауадаҩрақәа аҳәынҭқарра аҿаԥхьа ишьҭоу. Зегь раԥхьа ҳазхәыцуазар, азакәаноуп, иахьа абра Валери Еремеи-иԥа сизыӡырҩуан, азакәаноуп ҳара ҳусгьы еилзырго, ҳҳәынҭқаррагьы ашьапы иқәзыргыло. Убри инамаданы, абарҭ амшқәа ирҭагӡаны, ибзиаӡаны ижәдыруеит, иазааԥсаз шәоуп. Аҳәынҭқарра ахада инаигӡаз иусмҩаԥгатәқәа, абри азҵаара ахаҵгылара азуны апарламент ахаҭарнакцәа иахьа ргәаанагара рҳәеит, еицҿакны. Ижәдыруеит, апарламент аҿы хаҭала аӡәы ихаҵгыло, акәымзар иҿагыло ҳәа аӡәгьы ыҟаӡам. Апарламент аҿы еизгоуп аполитикатә партиақәа рыхаҭарнакцәа. Рызегьы иахьа еиҿакны иазырӡбеит ари азҵаара азакәан изырбо еиԥш, изҳәаақәҵо еиԥш анагӡара. Ара аӡәгьы мзыла, шықәсыла ари азҵаара алацәажәара мҩаԥигаӡом. Пату шәықәсҵар сҭахуп, саргьы ала саанамцаӡеит, шәысзыӡырҩыр сҭахуп. Ҳаизхәыцны ҳаицәажәап. Хәымши жәамши ирҭагӡаны абра азакәан иара инамаданы, хәымш, 15 мш, усоума, Валери Еремеи-иԥа, азакәан? Хымш цахьеит, 12 мшы. 12 мшы аанхеит. Абри азакәан иарбоу аамҭақәа ирҭагӡаны шәара, иахьа Аӡҩыбжьа ахаҭарнакцәагьы ыҟан ҳҿы, еибаҳҳәеит. Араҟа иара убас еиуеиԥшым аполитикатәи ауаажәларратәи апартиақәа рнапхгаҩцәа ықәгылеит. Аӡҩыбжьа ақыҭа ахаҭарнак Гиви Дапуа еизаз рахь ааԥхьара ҟаиҵеит уажәазы еимпырц азы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаажәларратә палата иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп Аиааира амш азы Жәлар Реизара адепутати гәыԥҩык аибашьра аветеранцәеи амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи рыбжьара иҟалаз ахҭыс азы агәҭынчымра шаадырԥшуа. Дара ааԥхьара ҟарҵоит изыхәҭоу аусбарҭақәа рахь ари аус еилдыргарц, анаҩс ииашоу алкаақәа рыҟаҵаразы. Аҳәамҭаҿы иазгәаҭоуп иара убас Ауаажәларратә палата аусҭҵаара ахылаԥшра ҷыда шарҭо. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Хатәгәаԥхарала Ҟабарда-Балкариантәи иааны Аԥсны иеибашьуаз руаажәларратә еиҿкаара «Ахеилак» Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәеи иара убас ауаажәлар рхаҭарнакцәеи аҳаҭыртә грамотақәа ранаршьеит. Аҳаҭыртә грамота аҟны ишазгәаҭоу ала, уи ранашьоуп аԥсуа-адыга жәлар ртрадициақәа реиқәырхараҿи, иара убасгьы аиҿкаара аусуреи, алахәхареи ацхыраара аҭареи рзы. Аҳаҭыртә грамотақәа рыҭан Павел Цымцба, Бадра Гәынба, Ҭемыр Гәынба, Виачеслав Бастрыкин, Вахтанг Гәниа, Џьусҭан Гәылуа. 1986 шықәса рзы ииз Урыстәыла атәылауаҩ, ауаҩшьразы зыԥшаара рылаҳәаз Урыстәыла иалҵраан аушьҭратә ҭыԥ Адлер аҟны даанкылан. Абри атәы аанацҳауеит Краснодартәи атәылаҿацәаҿы иҟоу Урыстәылатәи афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа апресс-маҵзура. Иаанкылоу ацәгьауаҩ иԥшаара рылазҳәахьаз ишьақәыргылоу азин инақәыршәаны, Нижегородтәи аобласт аҟны иҟоу Урыстәылатәи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭа хадахьы дрырҭахьеит. 2021 шықәса ҳааҭалазар, аҳәынҭқарратә ҳәааҿы иааныркылахьеит жәларбжьаратәи, аҳәынҭқаррабжьаратәи, афедералтәи ԥшаарахьы зыӡбахә рылаҳәаз 150-ҩык ацәгьоуцәа. Жьҭаарамза 2 рзы Иорданиа аҳҭнықалақь Амман аԥсуа культуратә центр «Диуан Абаза» ахантәаҩы иалхрақәа азгәаҭан. Иорданиа инхо аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа иҟарҵаз ааԥхьарала уи иалахәын Аԥснытәи аделегациа. Аделегациа ахадара азиуан Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Багаҭелиа. Уи аилазаараҿы дыҟан ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадарақәа рзы аҟәша аиҳабы Инал Хәытаба. Алхрақәа ракәзар, аиҿкааратә қәҵараҿы изларбо ала, аделегациа алахәцәа рхыԥхьаӡара ахьазымхаз азы иахыргеит. Аиҭалхрақәа азԥхьагәаҭоуп ҩымчыбжь рнаҩс. Аԥснытәи аделегациа Иорданиа рыҟазаара аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭан акультуратә центр анапхгареи дареи реиԥылара. Жьҭаарамза 5, 24 сааҭ инаркны 19 сааҭ рҟынӡа Гәымсҭатәи амассив иахьаҵанакуа аӡымҩангага ахьыԥжәаз иахҟьаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгахоит. Убри аҟнытә аҳабла ҿыц аӡырыжәтә аанкылахоит. Абри атәы аанацҳауеит Аҟәатәи аӡыканал. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, жьҭаарамза 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәыршҩы леиуеит, адыд мацәыс ҟалар алшоит. Уахынла 10-14, ҽынла 13-18 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 21 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.